The Northmen say that Odin and his brothers killed Ymir, and that the world of men was formed from his corpse. They made his bones into stone, and his flesh into earth, and his blood into the salt sea. They set his skull to be the bowl of the sky, with his brains for clouds. Odin and his brothers caught the sparks flying from Muspel and made them into stars. And to protect the new world from the giants, they used Ymir's great curving eyebrows as walls. Okay. Wo sehe ich jetzt? Das Tor wieder zu da. Es verändert sich da etwas. Jetzt ist es zu dort, aber dafür kann ich hier hoch, oder was? Weil jetzt kann ich auch hinten rein. Ah. Oh. Aber jetzt kann ich hinten rein. Jetzt habe ich die Tür aufgetan von hinten. Aber ich glaube, viel verändert hat sich. Hat sich innen auch nichts. He? Ah. Oh, aber da oben. Jetzt kann ich oben durch. Jetzt kann ich dort weiter. Dort habe ich vorhin nicht weiter können. Hier, ja, genau. Ah. Jetzt ändert da. The ravens. They were gone. No. Still three. Sie sind alle weg. Where have they gone? She did it. Oh, Looking back, I was so naive to think she could banish it on her own. The further she saw into the darkness, the more she struggled to see anything at all. Ah. And the cloak, the smallest hints of shape, sound, thought, grew in strength until they consumed her whole. Before she knew it, the darkness had her in its claws. Also, jetzt nur noch die drei. He? Jetzt muss ich irgendwie da durchkommen. Ach, schon wie. Und da kann ich nicht. He? Oh. Oh. Ah, ich hasse, ich hasse, ich hasse, ich hasse. Yes. Yes. Cool. Broke. The gate is open. Open. She did it. She did it. She did it. Yes. There is no such thing as victory when it comes to the darkness. It's like it doesn't want to kill her. Yet, it will gnaw at her, biding its time. Only when she is at her weakest will it strike to kill. Will she find Dillion before her time comes? Zum Big Boss, hä? Now, Big Boss der Illusion. Das sieht ganz genau aus. Also bleibt dran. Okay. Auch schon. Mal schauen. Ich meine, ist es mir zu weit dort. Wo ist er? Mensch. Overcome Valravn's final illusion to face him in his keep. I know you can do it, Senua. You have the sight. We both see the darkness. We can fight it together. Okay. Jetzt noch von dort oben muss ich von dem Nest aus. He? Dort hoch. Ah. Ah. Aber der kann ich nicht an hier. Ich kann hier. Du bist einfach kein Tomb Raider, das ist einfach schade. Da nicht kannst klettern und so Gespäss. Soll ich jetzt durch? Ah, hier, jetzt Stegen. Aha. Jetzt weiter. Ja. Jetzt irgendwo ein Illusionstürchen, da gesehen. Da hat es einen, aber her. Jetzt okay, hä? Nein, meistens muss man nicht so weit zurück. Das kann sein. Ah, dort oben jetzt noch eine. Und auf dieser Seite durch. Oder hier durch. Ja. Ah, genau. Da gibt es sicher dort eine Brücke. Ja, genau, oder? Speak to me, Druth. Tell me a story. Senua, listen. I will tell you the tale of a man called Findan. The Northmen captured Findan's sister, and his father sent him to pay for her release. But they took his gold, put him in chains, and held him for a day and a night without food or water. Then they released him. I don't know why. Upon his return, his father's enemies in Erin set fire to his home. His father burnt to death, and his brother was killed. But he escaped with sorrow in his heart. His father's enemies offered redress for his loss and invited him to a feast. It was at a hall near the sea. But when he went there, they betrayed him to the Northmen, who enslaved him and took him to hell. 6 years later, his slave masters landed on the shores of Orkney, burning all before them. And into that fire, Findan made his escape. What was Findan burnt away that day. But from the flames, a new man stepped forward, and Druth was born. Druth, the man that I am now. Aha. Jetzt, And though Findan never set eyes on his dear sister again, I, Druth, have found you, Senua. I wish you could have seen my home before these dark times. Die Glück aber. Und jetzt kann ich aber durch, hä? Schätze ich mal. Nein? Auch nicht. Hat es da nicht etwas freigeschaltet? Ja, der ist es. Aber der, der. Was ist denn mit dem da? Ah, aber jetzt kann ich auch nicht nachher hoch, habe ich gesehen. Komm, komm, da runter, Mädchen. Kann ich jetzt nicht von der anderen Seite rauf da? Ist möglich? Ah, nur da. Tatsächlich. Wieder geil. Nicht stürzen, hä? Senua. Nicht stürzen. Ah, Focus. Focus. No. Focus. Broken. The gate is open. Open. She did it. This darkness. I know it from the wilds. It's coming back for me. Ich vermute, das wird der Boss sein. Da. I'm still here. Psst. Are you too? Where are we? I remember. It didn't end well in the wilds. It never does. You think you can overcome the darkness, make sense of it. And once relief settles in, it strikes out of nowhere, throwing you helplessly back into the maelstrom, drowning the mind in fear, deeper, deeper, dragging you down so far into the void that maybe this time there is no coming back. But there, in the darkness, Senua, she remembered what he told her. Hear me. Reach out to me. Senua, take my iron mirror. Look into it, for it is a window into the underworld. Within, you will see the face of the darkness that you fear. And if you focus, like I have taught you to, you will also see that as much as the darkness has you trapped within its veil, it too is trapped within yours. Focus. Focus! Focus! I see you. I see you now. You led me to the wilds. You trapped me there. Defend yourself. Stop them. I do. I do. I do. Oh, au, au, au. Au. Oh, Mann. Der hebt wie ein Vogel. Wie ein Vogel, tut der. Ich hab gemeint, ich könnte die Zeit dort ein bisschen verlangsamen, aber das war nichts. Jetzt Sternentange. Komm, komm, komm. Oh. I do. Du abwehren. Ah. Ui, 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 ui. Komm auf, komm auf, komm auf, komm auf. It's not over. It's not over. Where's he gone? Da aber. Irgendwie tut die nicht mehr abwehren da. Mal, jetzt ist gegangen. Ui. Where's he gone? Ah, das war nichts gewesen, hä? Oh, jetzt kommt ein anderer. He's down. Finish it. She finished it. Ui. He's gone. Whoa. Was? Oh je. It's too fast. Oh je. Oh, schön, habe ich das zurückgerettet. So. Oh. Ei, ei, ei. It's already lit. Find a good position. Don't let them surround you. Don't let you surround you, ja. End it now. It's nearly the end. You won it. Ei, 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 ei. Dann kommt noch drei, du. She'll never finish it. It's nearly over. Finish it. Ah, Giele, kommt. Kommt, kommt. Quick, behind you. End it. Aha. You can ignore the pain. You can do it. You're close. Oh, du, komm, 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 komm. Her focus is gone. Focus now. Ui, ui, ui. Ui, fokussieren geht wieder nicht. She can go. The mirror focus is building. Come this far, she needs to keep. Oh Mann, es fokussiert einfach nicht. Scheiße. She can ignore the pain. Get up, get up. Dann aufstehen, aufstehen. She's hurt. She's injured. She won't make it. Ja, ich muss alles nochmal machen, das stimmt. Take him down. Take him down now. Ah, jetzt. Finish this. Finish this. Finish him. The better fight. Ja, das ist hure gut. Ich kann ihn abwehren, wenn er kommt, zeugen. Ja, kommt. Ihr seid meine. There he is. Proxima's back. She's got her sword. Prepare yourself. Attack! He's down. Finish it. Finish it, strike him. Did it, she finished it! They've surrounded you. He's not strong enough. Ah, Giela, kommt. Komm, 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 komm. Stop it. She will die. Stop it. You can do this. Focus. You're stronger than him. Get them. Focus. Focus. She's winning. Find me. It's illusion. Komm, komm, komm. He can breathe. Remember your training. Ah, Scheiße, Mann. Get up quick. Get up. Komm, komm. Ah, Kacke. Ah. Ja, du, das ist auch... Der Endboss vom Stübsten. End it now. This is nearly the end. Too many. Find a good position. But you can end them Behind you. Behind you. That's it. Ah, Scheiße. He's gone. Yes. Stirb. Finish this. End it now. He's gone. One. Oh. Oh, er hat gleich, hä? She's sorry. She's sorry. Nein. Watch out. Ei, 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 ei. Komm weg. Right. Ah, Scheiße. Oh Mann. Can't do it. Ah, ich hab's nicht, Get up quick. Hab's nicht bereicht. Ah, töt mich. Er hat mich wieder getötet. Siech der. Aber es ist ein geiler Fight, ich sage das. Hoi. They're overwhelming. To lose. Oh, das ist auch ein. Don't give up. Don't give up. Ah, der Hund! Ei, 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 Mann. Ja, dann wird er nicht verwütscht. Ich muss ihn verwutschen, wenn er so kommt. Sonst bin ich bei den Mäusen. Nämlich. Ah. Oh. Stop them. Stop. Ah, reden nicht so. Defend yourself. Ah, Hund. Quickly get up! They're coming! Ich muss ändern, ich muss ändern. She's Ah, no. injured. She can still do it. Aha. Ah. It's not over. It's not over. Oh, ich bin hure angeschlagen, ich sage dir's. Ich bin hure angeschlagen. They're winning. Ah, nicht falsche Tasche. Too fast. Ja. Don't let them get behind you. Keep them in sight. Oh, jetzt kann ich mich ein bisschen erholen, das ist einfach gut. Und? Touch! Ah, Go. Ah, das hat mich wieder verwünscht. Komm, gang näher, Säckle. Defend yourself. Du, das ist ein Arsch. Du, ich sage dir, das ist ein Arsch, Mann. Komm. Komm, gang ein bisschen zu, Mann. Er hat mich gebracht, okay? Ah! Beat it. Beat it. She's nearly there. Oh, aber wenn die stirbt, dann sehe ich mal viel verleiden, Mann. Du. Ah, She's finished. Ei, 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 ei. So, komm. Scheiße. Scheiße. She's hurt. She won't make it. She's hurt. There's blood. Too many. Ah. Find a good position. If you'd let her behind you. You won it! Watch out! She will die. You will die. Ah, zu spät wieder. Scheiße. Better fight her. Und wenn er so verwünscht, wenn er kommt zu lügen, dann ist... Kann er recht gut dreschen, gerade ein bisschen. You can do it. You're close. Here. Tritt in die Eier, wer. He's gone. Autsch. Behind you. Wo bist du jetzt? Da geht meine. Komm. No, she isn't. Watch out! Ja, ich muss ihn fokussieren, aber ich kann nicht. Jetzt. Jetzt. Nein, ich habe ihn nicht verrückt. Ah. Defend yourself. Ah, so. The mirror. Her focus is growing. She can do it. It's coming. Ich kann ihn nicht fokussieren. Kann nicht. Ja, merci. Jetzt. He's there. No, he's there. She can't remember. Kann ihn nicht fokussieren. Mirror. It's building. Jetzt ist es gegangen. Scared. She's scared. No one can. Oh, komm, stirb endlich, das hier. Ah. Jetzt. Ich habe ihn. Never beat you in the wild. Ich habe ihn. It was an illusion. But not this time. Yes! The mark of Valravn, one of the keys to the gate to Helheim. Hold it in your mind's eye. With every battle, the darkness grows stronger. Every victory bringing her closer to defeat. Unfair, isn't it? In those dark winter nights in the wilds, there were times when she considered letting go. If it weren't for Druth, a chance encounter in the wilds, she would not have heard his stories of the Northmen. And she would not have this chance to find Dillion's soul. I'm coming. I still hear you. So, also. Wow. Cool. Sound flasht grad, ich will da jetzt grad nicht abbrechen. When she was younger, she would lay in the grass and stare at the clouds. And as she saw them, elusive, shifting faces. After a while, she could see the faces everywhere. The trees, the mountains, caves. I wonder, can you see the faces too? They're there, if you look for them. Mother. Senua, you have the sight. Just like I do. Once you can see into the underworld and all the souls within it will see you. Don't be afraid when they speak to you. I will always be here to guide you. Did you see her? That was her mother, Galena. She was a priestess, a healer. She taught Senua to see the weave that binds the world together. And it was beautiful. It was a time before the darkness. But when it did come, it first came for her mother. Senua still sees her face from time to time, hidden in the world. Like she's still watching over her. She misses her so much. Also Leute, ich habe gerade gesehen, es hat da gerade einen Speicherpunkt gegeben. Und in dem Fall gehen wir jetzt zurück zu diesem Tor. Es sollte jetzt offen sein, wir haben beide Wege gemacht. Und ja, das war ein Fight gewesen, Bots Heimatland. Ich muss schauen, wie ich's schneiden will, weil ja, jetzt bin ich fast drei Viertel, ja, 50 Minuten dran. Ich muss schauen, vielleicht tue ich den einen zwei rausschneiden. Von den Versuchen, die ich gemacht habe. Nicht, dass es zu lang wird. So. Also, liebe Leute, bis zum nächsten Mal. Ja, dann gehen wir in die grosse Tür rein. Jetzt haben wir ja beide Wege gemacht, die für Illusion und die vom Feuer, Feuergott. Und dann das nächste Mal gehen wir zurück in die Tür und ich sage, schön, seid ihr wieder dabei und bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.